Mikrolet ho númeru rota mamuk 10, ahi han iha área Lurumata Fatuhada nian, no situasaun ida-ne'e hamosu alarma no halo komunidade ho utilizadór dalan preokupa tebes, tanba ahi han lakan no suar maka'as. Tuir informasaun ne'ebé hetan husi testemuña no fontes iha fatin akontesimentu, ahi hahú mosu husi parte terseira mikrolet nian, ne'ebé suspeita forte tanba problema iha bateria kareta nian. Insidente ne'e akontese iha tersa-feira, loron 20 fulan Janeiru tinan ne'e. Iha momentu ne'ebá, mikrolet sei transporta pasajeiru balun, maibé kondutór husu pasajeiru sira atu tun lalais, hodi prevene situasaun perigu ba sira. Hafoin ne'e kondutór mikrolet koko hadi'a problema ne'ebé iha, maibé ahi kontinua suar maka'as no ikus mai la konsege kontrola ahi han mikrolet refere, ne'ebé halo ema sira iha área ne'ebá halai hodi salva an, no husu ajuda ba parte autoridade relevante. La kleur de'it Polísia Nasionál Timor-Leste no bombeiru to'o iha fatin akontesimentu hodi atua situasaun no garante seguransa ba komunidade. Tránzitu iha área Lurumata hetan mós dezviu temporáriu atu evita ema no kareta labele akontese asidente seluk, no mós asegura seguransa ba utilizadór dalan. Portantu, kondutór mikrolet hetan tratamentu médiku iha klínika ne'ebé besik tanba sofre ahi han iha liman no parte isin-lolon balu. Testemuña sira haktuir, kondutór mikrolet refere koko sai husi kareta no salva mikrolet molok ahi lakan boot, maibé manas ne'ebé maka'as entaun nia labele halo buat ida. Enkuantu profisionál saúde sira konfirma, kondutór nia kondisaun estavel, maibé presiza observa kontinuasaun. No pasajeiru sira ne'ebé iha mikrolet refere, iha momentu insidente akontese, la hetan ferimentu boot, tanba sira tun sedu, molok ahi lakan maka'as hodi han mikrolet refere. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.